sini. Swastiastu. Gitu, lalu suwun. Swastiastu, semeton. Semeton keluarga PDI Perjuangan. Seken yén mula Ida Betara Bagus Pandé ngelah warih-warih, jeg seken-seken bagus, mabaju barak, mudeng barak, masaput barak, makamen barak. Berani menjuarakan kebenaran dan berani membawa bhisama leluhur luar biasa. Mulut tenget karya niki, ulian karya Déwa Tatua meraosan asal buat ada karya. Jadi, kuub krebek teka. Seken krebeke teka, mai. Ih, bencana niki, jujur. Lan pada sayaga karena 2023 niki membawa banyak isyarat-isyarat. Angin ngelinus, pura anyud, kapal mabalik, krebek nyander. Punya kejadian nih, kurenan melaib. Iraga melaibang kurenan timpal. Itu kejadian. Iya. Coba, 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 satu. Namanya siapa? Iya, aku siap, nak mau teko, ya, gue nengok, ya, ketekan. Tenang, tenang, jelema ini. Nah, iraga berpikir kadang-kadang kain yang undang ulang tahun tuh. Ngumpak sengap idang ngigel dadi badut-badutan, panak tiangé demen sana balik ke kontong. Oh nggih, ya mbok payas, pesu ora deh, makeketan langsung ling acara buung. Kebayah pusing. Nah, seduri ini masalah tuh. Yén buung ngigel mabayah payu, sing kéngkén mabayah pusing tuh. Mangkana mangkin lan sareng-sareng iraga menjaga kebersamaan, Ida Betara masemeton, Ida Betara madué parhyangan, kadi rasa sesuunan ring Bulan Lunga. Ida Betara ngadegang, Ida Betara ngajengang, Ida Betara saja masemeton. Kenapa kita semeton yang satu darah tidak menghargai sebuah nilai persahabatan? Lan jaga tetep. Kalau jaga di Bali dikira tenget, gumine tenget. Tenget saja, pelih ban malaksana ruwet adina. Pokoknya yén gumi Baliné yén sing dasarin ban tenget, campah. Ke pura sing ada tengetang, campah. Generasi jani kan bilang, yén orang ya kritis, kritis, wala campah. Oh, balik calonarang, wah, pesen abak, utang putih, neken di tengah saudara, minum, bingang. Yuk, kejadian. Aku demonstrasi. Wah, bangké itu. Oh, wah, wah. Tumben iki kita menarang iki kemisi bangké. Karena memang bangké mangkin libur cuti bersama. Biasanya kudus misi bangké. Wah, lah tukang undang top ini. Kung Rajapati itu. Ini cenik. Ya. Wah, kamu aja. Makanya nak gumi Bali ini tenget apa ben di ngoyong di gumi Bangli. Bang, bang itu bisa diartikan sebagai merah, bang juga bisa diartikan sebagai air. Bangli, li itu song. Makanya song ini tongos pesuyeh, danu, di sinilah aliran sungai Danu Batur yang mengalir di setiap sungai yang ada di Bali sehingga memberikan sebuah kehidupan. Dija ada api misi yéh, itu simbol prapen, maka Bangli ini tenget Bangli. Asal beli nyak misi yéh. Subur. Asal li sing ngeyeh, monopos. Ya. Makanya nak ngomong iraga di Bali niki, niki kok. Ngomongang Bangli, ngomongang sastra, ngomongang Bangli, ngomongang yéh, ngomongang Bangli, ngomongang luh. Makanya sira melinggih di Batur, Déwi Danu. Luh, yéh. Luh artinya yéh, yéh artinya luh. Makanya asal Bengalon puas pasti ngiyél. Ngiyél. Dalam bahasa Jawa kuno luh bisa berarti luah, luah dika aliran. Makanya asal pada di tukadé misi yéh mengalir disebut paluh. Di awaké pesu yéh, luh. Di betén pesu yéh, peluh betén maksudnya. Peluh maksud tu. Nah, kalau yéh uling di gunung membah ke pasih, yéh uling di pasih menék, pertemuan yéh ajak yéh, luh ajak luh, dadi luh-luhan, kesuén-suén, kebaos lolohan. Bangli orang sing lapak sih, ni orang. Danu tu konsep Ranu, makanya ada madan Pura Segara Danu. Pasih. Nah, kalau konsep iraga segara gunung, iraga di banyak perputaran air, makanya yéh uling di pasih, kemudian sing uling di gunung yéh ke pasih, kemudian uling di pasih yéh ke gunung. Karena air itu berada di bawah. Makanya Gunung Batur terletak 3.740 meter di bawah, di atas permukaan air laut. Yéh masih mun dasar. Yéh pasih menék. Nek yéh pasih, nek kapal di gulem, ulung di gunung, uling di Segara Kertih, dadi Giri Kertih. Uling di gunung, ngoyong di alasé, dadi Wana Kertih. Uling di alas, mataga, dadi Ranu Kertih. Uling di Ranu ke ané madan ke Mercapada, dadi Sui Kertih. Uling di Sui Kertih, kena jagaté makejang, dadi Jagat Kertih. Inilah konsep perputaran air, makanya air terus mengalir. Makanya mana negak itu bang, yéh, ke PKK-né. Kopi, Pak, téh, Pak, wis sigap sang. PKK niki wis sigap sang. Kopi, Pak, téh, Pak. Ketawangnya kenyel majalan, joh parkir. Apa-apa. Iya, Pak. Kopi, Pak. Napi dados yang ikhlas. Teng, benar sih, kopi napi téh? Nah, di Bangli tenget-tenget. Bisa sepeda motor, amun jukut, jukut Mio. Mio, amun jukut. Amat tenget di Bangli tu. Nak tenget, Bangli raga bersyukur hidup di Bangli, apa pun zaman jani mayadnya, yang dapat kedék pakenyem, kéngkén iraga mayadnya, pang nyidang pakedék pakenyem, lan bareng-bareng ngaturang ayah, lan bareng-bareng ngaturang bakti, lan bareng-bareng kupang tangan, gumanti semua jagat ini bisa damai, tentram, dan sejahtera. Sing iraga dogén bahagia, jam kejang jagaté pang bahagia. Ning lah nyama pang ada ajak mapangan. Uling tunian ngupayas, uling jam 8 ngupayas. Dilakoni, bel. Bel. Nggih, ring Segogong. Enten anu, nggih, sirep ini. Apa adanya? Oh, ya, Dok? Ya. Sepupu. Ang lah kayak ini, Dok. Apa dalam? Ah, nah, saya ngai dan sepupu. Dari yang on. Dari yang on. Ijo. Ijo. Hah? Ciplak, ciplak, kok pelih, Ben. Oh, Ben. Wut, wut. Wut. Wut, wut. Aduh, akhirné bin maan ngatur ngayah nini. Pidan taén, no? Pidan taén kan pemunian kupon itu udah pantai né. Jangan disengaja. Sini beli bilang. Sing. Angin. Ini bin maan ngatur ngayah. Wih, ora tungap. Kéné kemegahan ané madan kawit, sané madan wargi Pandé Pandawa. Misi bulan bin kori itu. Sebulan. Misi dekorasi bulan itu keren. Keren saja. Sing orang si bulan. Bulan asli itu bojog. Masa masih bojog? Mana lo belajar masih ilmu ini kan kayak ada yang tutur dini, ada tutur Bangli, Bang adalah iya pegenep ada yang wikan wikan tuh coy. Masa? Yang gue cimai tinggal uling pesing dia mau pandai. Pandai dia mau dibelok. Pandai coy. Mungkin pangkal pandai, panggil pandai, pangkal tiuk. Makanya ini hebat-hebat dah awak lagi ngomong. Boleh, Cang. Ini kita nekang ada badan bupati seluruh Bali ngidang nekang, itulah hebatnya wargi Pandé ané ada dini di Taman Bali. Taman Bali. Taman Bali ini taman ini dini kan udah awak kan banci ngomong. Bupati seluruh Bali. Iya, nyén sing nawang nih. Kanti tuh warna merah ini kadén ci, partai kadén ci. Kadén cang. Wargi Pandé coy. Kadén cang kongres di Betawi ini tuh. Makanya hebat nih. Weh, ini tongos Déwa Ratu udah ci ngomong ini tentang kesuksesan wargi Pandé ini di Cingawang ngomong. Ada kuang. Itu kuang nih. Pemangku Galang Prajapati itu ngilah ngundang jani sing ngilah ngundang. Nih, karena bangké sedang libur. Ya cuti bersama koné karena liak izin. Liak izin. Nah, angkala jani luar biasa nih tinggal lagi Déwa Ratu di Cingalih. Tongos pementas Calonarang, Déwa Ratu cupit nih. Sing ja cupit, Inggih. Nang mula moné ada penontonné bes liu, padahal nang belinggah. Oh, linggah. Moné sugih, wargi Pandé, sing ada kipas nang besik. Oh. Hujan sing ngalih kipas, Cak. Wah, belum saya besu. Wah, gampang jalan itu. Di umah prapen di Pangdawan sih, angkala kebus. Cang ini pikir cang sing, Cok. Apa? King dija mesen pajeng ané warnané agak cikuk. Wéh, keadaannya pajeng pahlawan. Apa? Raden Patah. Dah, dari itu kemudian pajeng. Itu pajeng lung-lung. Itu. Tidak tinggal sih lagi ini jadi bentar di Ratu melah nih. Cipuran, cising lah jadi bentar kayak ini paling angkat deh, paling dekat 2 meter. Mun pura jangan 4 kali 4, 27 meter, lanang sing pakai candi pura jangan. Cai di apa namanya ngelah candi, cai nyaman ini dibangun nganyutang pura. Terus ini kan? Bukannya biasa, rung geram pura. Hidup taruh ini kan? Coba taruh kok, musuh naspas. Oh? Musuh naspas ini hujan. Oh? Begitu keraman nasi jatuh, pasti ketemu purane cok, oh, ojok anyur gini purane. Udah gitu? Keraman tuh, aduh, purane anyur, konyangan ke segara, kemudian ke segara? Nyantosang itu Betara. Kan anu, panjenengan di kene udah sini. Oh, ini di Plinggih lah dulu. Mana ke Bangge itu Betara? Nangis orang nangis. Aduh, nangis? Jok Plinggih kene Betara sing ada. Itu Betara? Usut di sini. Aduh, Betara, help me, help me. I am cancel. Sing di Betara, udah nak perlingan, nu nih kelapa, aneh. Esa di umah sepuluh kok dando. Sing di Betara, Betara sing ngidang tersentuh dengan air, sing ngidang tersentuh dengan api. Makanya kita ngawak dengan wargi Pandé, nyén yang paling sidi, nyén yang ngidang mengendalikan yang madan api. Nyén. Hanya wargi Pandé lah yang ngidang mengendalikan yang madan api. Makanya hebat. Oke. Perahu sang Brahma, Perahu Brahma ngicen penugrahan para wanci, adalah keris-keris liu dini, boh, muncul keris-keris. Berarti Kris Dayanti, Kris John. Dari kan ini kau udah nih. Dulu sih. Ternyata Kris Dayanti wargi Pandé itu baru tahu. Eh, keris. Wargi Pandé itu uling zaman ke zaman ada. Zaman ini madan Bali Mula ada keris nih. Ciri ini ciri-ciri keris nih. Zaman Majapahit ada ciri-ciri gandang-gandang. Anehnya. Galuh gane madan zaman kegaluhan tebal-tebal keris lomeng-lomeng. Oh. Angkal ada ane madan keris pijakan, ndak wargi Pandé kan ngidang sut mo misi api tu. Jadi tangannya ngono ngain di ganja tu ceklek. Yen cuma jangan nak kene keris ngono. Ayo coba. Kurang aja Kristina, ayo coba beda. Sing mau sing ngerti tentang keris sih. Keris tu ada meluk, ada Ada meluk, angkal ada luk-luk. Ada gift. Ada look lima, look ganjil-ganjil pokoknya. Oh gitu. Hau? Berarti ada melook, ada megift, ada melipoi gitu. Apa sabun tuh bocor? Look, look, look. Meligat-ligat kan lo? Oh, bengkot. Bengkot. Lurus, ket gitu, temen dari bengkot. Look ngaé nah, oh, look. Berarti bungut sih melook ada. Bangsat sih. Masih. Look, makanya kéto, nah kéto hébat wargi pandé pada wargi. Luar biasa. Nyén ané kena api sing kebus wargi pandé. Kalau tidak ngawang-ngawang wargi pandé yang buat di madan di Besakih, cén tedun yang pertama. Ya. Warna merah inilah yang tedun yang pertama, karena inilah yang menjadi pemimpin ané madan di depan. Makanya marep pas lampu merah kan robos pertama. Berarti robos ini. Memang biasa di Besakih asal Betara durun kabeh. Hah? Oh, warga pandé, pusaka. Pertama dong. Jenengan yang ngono nyekal nyamblé kebo. Benar. Ini cuma gue nenek itu masih begitu lampu merah, cang robos pertama. Ini robos ini. Oh, merah, kena berani tuh. Kok udah gitu? Asal gue barang harus berani, terobos, tau, ngumpul ke polisi. Waduh, wah melanggar tuh. Minggir, gue bilang aja. Pengen. Pergi Pak. Lah, sing ramang, kok begini, aku kan melanggar. Eh, surat motornya, di Pak. SIM, di Pak. Wah, mati SIM. Mati SIM dia. Sing kan, Pak, yang penting jelemane hidup, Pak. Ini lemah, jenis SIM hidup, mana malu. Di SIM ni hidup, jelemane mati, nyén, gila. Begitu. Mau ke mana? Mau pentas, Pak, di Bangli. Bangli di mana? Taman Bali, oh, Pandé. Oh, di rumahnya Pak Sempol itu. Sempol, pergina, yo, polisi, yo, mengena kayak jemaah. Oh, jangan pergina dari polisi. Sini dah. Kamu uang panak cara di polisi, Mas. Masa? Polisi tidur. Pulas di jalan, polisi tidur. Oh, gitu. Ya, ya, nanti ingat, aturan itu jangan dilawan. Ah, bener nih, perbanyak nih SIM. Coba nawang, ini baru. Gitu. Yang tanggal 1 Januari kemarin nih. Oh? SIM A, SIM B, SIM C tidak diperpanjang lagi. Berarti 10 aja deh. Naik. Naik biasa. Benar, tidak perlu diperpanjang. Ukurannya tetap montok. SIM diperpanjang, SIM diperpanjang, sudah maaf aja. Mau cicing sih. Begitu, mobil yang lewat. Iya kan? Baru nonton di daerah apa, bypass. Hah? Ada ambulan. Ambulan apa? Ambulan, ambulan ijazah. Ijazah, jenazah. Yang apa namanya? Jenazah. Oh, oh. Udah deh, ya? Uyut. Oh? Cang berpikir nih apa kayak ambulan ini buat apa nak mati uyut gitu kan. Nah, belum itu ke Serino, gengget sih maksudnya. Paling kan. Pancinya minggir. Sekolah minggir sih, yo. Minggir di lampu merah, Cang. Eh, cuma lengah sih, asal bo ada ambulan, bo buin, bo jenazah. Pinggir, bo yo, bang lewat malu. Yén boya liwat malu, nanya hidup mayatnya. Sing gitu, nggak maksudnya nggak apa ambulan, maksud pang enggak, pang cepat ke jumah. Ih, pang cepat, cepat ke jumah, kemudian jadi berangkat, tuni semangat berangkat. Lu mau senawa ngatur, cini, yo? Anu senawa. Eh, ci senawa ngatur, kan? Iya, mana? Dia di lampu merah tuh, iya, nggak tadi nerobos sama dia. Iya, di nerobos. Nih, mobil jenazah, ai. Sing dadi. Menyén dadi. Dadi nerobos papat. Nyén. Besik forwarder. Forwarder. Pengawalan polisi yang sedang mengawal iring-iringan. Nomor dua. Nomor dua, arsip negara. Bank Indonesia ngabo truk, ngabo bis tuh di nerobos. Nomor dua. Itu adalah pemadam kebakaran yang memadamkan api. Oh iya, saya yang memadam, saya tadi. Itu bisa memadamkan api itu lek-lek nerobos. Nomor empat. Nomor empat, ambulan mengantarkan orang sakit. Oh, sing jenazah? Sing jenazah pasti sudah kejadian juga, yang kan. Iya. Ngabur nak mati ya, sopir ambulan ngabur, wah, tarak, tarak, wah, ngabur pengenggal mungkin dekat rumah sih. Mana itu? Udah itu ulung, udah suka dia semua. Oh? Wah, ulung, pokoknya kono nderek, kata wartawan nge berita. Iya. Mana nge berita, ambulan rumah sakit A jatuh ke jurang. Mimi. Sopir luka-luka, tapi sayang mayat meninggal dunia. Orin ada nge berita itu bahaya, ada bom. Ada nge berita itu boleh mati. Oh, mati ya. Nah, kalau kita pelajaran banji, makanya hidup, hidup lah, kalau telu nih sekedar nebak di sini. Mesti ada madan jodoh. Jodoh, eh? Nyi ada kita nentuang jodoh. Jodoh. Ada nama tunang sampai pitung tiban nama tunang sekaruan nganten. Ada nama tunang orang minggu pengantin. Ada masih lo dungai itu hampir 14 tahun ya bareng-bareng sing nganten-nganten. Adi kita, adi? Eh, sing tunangan. Nah, kalau tahu jodoh sing kita nentuang. Nomor dua. Kelahiran. Adi sing. Nyi ada kita nentuang lahir sih. Rumah sakit kita. Eh, alih dokter ada beli sakti ini kita nentuang lahir. Wih. Boleh. Sing idang. Cang kumaha? Ini caranya duluan. Ke rumah sakit, bagaimana ini ponakan saya, kapan lahirnya, tanggal 9 ya, saya tanggal 9. Hah? 9. Jam kuda? Jam 9. Men menit ke kuda? Ento jam sing nawang. Detik ke kuda? Sing nawang. Second ke kuda? Sing nawang. Berarti kan sing ngidang nentuang. Iya, makanya tak bisa sing ngidang nentuang. Sing. Mungkin pada ci lekad kedua tuh di rumah sakit tuh. Rumah sakit. Yang pada cangé di bandara lekad. Sing ngidang bandara, sing ngidang yang dari rumah sakit, puskesmas, bidan, ke mana ya? Ajak ke rumah sakit itu dokternya, "Bagaimana istri saya, Dok?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban," gitu, ketuban. Eh, mengicing, boy. Maksudnya keluar air ketuban. Yéh, nyom getih tuh ada maksudnya. Begitu. Makanya itu kelahiran sing ngidang nentuang. Nomor telu. Nomor, ane nomor telu ada namanya kematian. Ini ada ngidang nentuang kematian. Angkala ada nak seger, mara ipin aja moto bin manin mati, terus anak mati tuh. Ini kan anak mati tuh. Ini covid. Ada bisa mati nih. Bedas makremasi di Babalang. Nah, kayak jalan deh. Oke, ini ajak ke rumah sakit kan asma. Oh? Asma anaknya gini, Bang. Itu kan miong tuh. Sing nak asma gitu. Nasi misi lepre dan nancangin akhirnya. Betul, betul, iya. Ajak ke rumah sakit, ke rumah sakit metakon kene penjaga di muka tuh. Jaga jarak, Pak. Nggih, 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 nggih. Joh, cang oyong. Hah? Punapi niki? Gelem, masa muspa mai lah kayak. Itu jelas lah kayak ke rumah sakit, misi. Oh, di rumah sakit. Petugasnya lengah tuh, punapi niki, Bu, gelem tuh. Dia metakon, napi? Maksudnya sakitnya apa, nah gitu? Napi sungkane niku, Bu, sing tawang, nah, makanya ajak mai, yen betawang jumah kalau batin. Kenapa gitu? Nah, sesek nih, kan napasnya agak berat. Oh, gitu, nih, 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 jatuh jumur gitu. Karena dokter teko. Apa teko? Astronot. Ada astronot nih. Yang brongkos kukur tuh. Pakaian APD dari ya. Sudah tukang ngalap nyawan. APD. Apa termos dagang es. Mana? Cunguh, Pak, swab dumun. Napi di swab nang oyong ge celak cunguh. Celak apa ngono? 30 senti lantang pengaris itu. Oh? Ini cenik curug pipet. Oh? Beri song cunguh celak kayang song jit kedas. Umi. Kan, Pak, gitu. Mungkin anu hasil dumun ben 3 hari baru keluar hasil. Menanang kan isolasi dumun. Wah, beli plester jadi apa ya, Pak? Menengah ini. Begitu kayak nang. Aduh, mulih, mulih, mulih. Oh, mulih, Bayu? Ndak, Bu, dana dos, Pak. Tunggu, tunggu hasilnya lagi. Kan jangka mulih, Bu, kata, tapi yang pulang pesuling rumahnya lagi. Hah? Enggak mulih, nah. Kan di jalan-jalan 1 kilo. Hah? Mati, nah, nah. Urin keluarga? Telepon, cang, mati nih. Dede, bapak nih mau jalan, bujuk buyut, ada jalan. Enggak. Jebang mau jalan, motor mau ngajak. Si keluarga belum beler loh. Sih, nak begitu. Orang, nana aku mati, bu tawang nang adi sing ngerti. Nah, begitu. Nah, bu begini, bu sing nu, tuh. Adi bisa sing nu, hijau gitu. Bu mati. Bu mati, bu mati. Oh, nah, gitu. Kudiang mana maksud sing ngeling. Sing muling, nak bu tawang sakit parah. Bu gitu. Jak mulih begitu. Keluarganya rumah, misal-misalnya ngeling. Hah? Guna jangan ngeling. Man? Pokoknya panak-panak ngeling, pokoknya peka, peka. Dulu peka pengeling ini masih sing dingango, capek cai ngeling kakek, Bang. Mana gitu? Begitu Pak D tanya, aku mau, aduh, kengken beli wayang lah. Aku mati beli wayang, untuk mau bersih di balai rame. Oh, bersih, ha? Maya dia teko, jek seluk kolong ini mudik bakal. Berarti kan hidup ke sakti, nana, ya? Sing kolong balai dangin ini. Sing kolong nana, ya? Nana mau mati itu memang amah mutik, nana, nana. Begitu. Apa nana gimana ini? Mana gitu? Oh, nang Lanus itu, Bang. Mana kan nang Lanus berangkat awai, berangkat. Mana gitu? Bin kuani teka ku tukang ngalap nyawa nih. Baik, kan? Begitu, aku ku termos gitu. Swastiastu, Pak, ngajak mobil ambulans. Ambulan? Oh, bisa ambulans di sana. Bacaannya ambulan. Rumahnya Pak Catang di sini ke gitu. Hah? Di samping warungnya gitu. Swastiastu, gitu ya. Hah? Swastiastu, ambulan mriki, Pak, mending dengan orang itu, gitu banget. Hah? Nggih, petugasnya teko negak di dia begini. Bapak wénten? Oh, iya, kan, tahu. Wénten di sanggah. Gitu. Sing orang sih nanang si mati. Nah, iya, mau takon wénten, kan di sanggah orang. Yen nanangnya mau mati, sampun sih, itu jawabannya. Terus jawablah sesuai dengan pertanyaan, dia mau lengah tuh. Wénten di sanggah gitu. Nggih, petugasnya. Hah? Kari suwe. Mungkin kok gitu. Nah, sing tawang pindah kali memitis kok. Sing tawang memitis di pintuan gini. Aduh, dia mau belar gini. Mana yang mau takon kari suwe? Oh, kari. Oh, kalau ada 2 jam, ya. Oh, ada gitu. Ya, Bapak kari itu mentang-mentang. Nah, kari di sana, ya. Terus yang berikut, terus, lo petugasnya. Oh. Kurang sana, saking jaga jarak, 2 meter, Pak. Oh. Terbekal milu, pokoknya aja. Kipak-kipak di sana, petugasnya. Iya. Bapak ini aja nih, ke. Iko kakek tuh. Dija duda ini? Kemulan. Mendingan petugas. Ini ngejar petugas. Mendingan yuk. Aduh, Pak, Pak, iki nak bapak itu yang make surat niki. Surat ini. Bapaknya positif langsung cang kebon. Udah cang kebon. Mak kresek. Kepencang pelinggih tangan. Ada Kéto di macang isolasi, tegul taman talen sampi. Udah pesu, udah pesu, 15 hari pun kéto. Akhirnya ini petugasnya, "Nggih, mungkin Bapak kan milu kremasi," kéto. Mana ia matakon kéto. Makanya lajin majadi ilmu, nah hidup tuh sing kena, makanya orang tetelu tuh sing kena ban ngadani hidup tuh wai. Gitu. Lahir, hidup, mati sing kena ban. Anggap ini musuhan kucing ini. Ini cuma pesu, eh? Bapaknya sengap, busan ngorin. Bapaknya enggak. Bapaknya koné mati. Benar, bapak sengap mau mati? Udah di kumpulan melinyik. Benar, mau mati? Telepon. Men bapak anjing ya? Bapak anjing gedong saya mati. Ci, mana ya konen bapak anjing mati? Ci, mana sih setia kawan, Ci? Aduh, siapa anjing yang setia? Yang 2020 kena COVID, 14 hari di rumah sakit. Sokir kena COVID, 10 hari di rumah sakit. Ci kok sing milu COVID? Terus sing setia kawan, bapak cang mati, bapak ni mati, bapak ci kok sing. Eh, dia mau bangsat, ibu, eh. Ini mana yang itu mati, ya? Wéh. Latihan mati adi lemau. Wéh. Menyamuk apa orang di mati ni? Wéh, wéh. Ini kan? Ada ci. Men lemau ni sing ngerti, udah bapak cang. Dah, sing ngerti. Nah, tinggal munyin jang. Bapak cang suba mati. Bener? Bapak sengap suba mati. Bener, kan? Bapak ci engké. Bapak cang sehat. Segar. Segar. Selamat. Au. Enggak, parandang dua. Gitu, nih. Latihan mati di lemau, nih. Nih, yang ci menyamuk, ya, jang sing gitu. Seneng gitu, nih, menang setia. Yang setia tu, gitu. Ci sing lah mana, mana bapak. Ci sing lah bapak. Bapak, itu lah, bapak. Jadi gitu. Jadi, terus setia dari saya mau gini. Cang sing lah bapak. Bapak aja mau bapak. Bapak aja mau bapak. Au. Cang sing lah mémé. Mémé aja mau mémé. Mémé aja mau mémé. Au. Hah? Kurang cing ya? Sing. Au, cak muci ni, dia kurang cing lagi. Bang sing apa, sing? Mémén, apa nama, tugelan mémén, cangé nak mati masih. Udah gitu? Bagus. Ada tugelan si mémé cing lagi lah, ada tugelan. Sing tugelan. Mémé ada tugelan ada. Saudara kandung mémén cangé. Bukan? Saudara kandung mémén cangé. Maksudnya kan? Aduh, ini menyamuk tugelan ya. Bukan, bukan, cing. Bukan, bukan, cing. Saudara sepotong. Cing, itu masih ngerti. Ngerti, ngerti. Ya. Inilah gede, aduh, aduh. Nyamuk tugel itu maksudnya saudara kandung. Inggih, banyak tugel, kira saya kandung, cing, cing, cing. Sing maksudnya mémén cang lambok, mémén cang lambok. Mémén. Mok mémén, mok mémén cang mati. Mok mémén, cing. Mok mati, waduh. Berarti mémén Ini dadi mémé nih. Mémé dadi mémé, mbok dadi mémé masih. Berarti kan mémé, mémé mati. Mémé, mémé apa mati? Mbok lo tuh mati, mbok ada 3 bulan. Udah, stop. Mulai musim hujan tuh, karena kan sing ada dua dan cuma, hujan, nanti jadi mentik sini pada musim hujan. Ih. Aku tanam kan sing udah mentik. Maksud sih ini? Ada tanam siapa? Mémén, tugelan mémén. Oh, berarti ada juga sing wajib sing, ya, dong, berarti harus ke bungkul, tanam cuma aja, nih. Bungkul, udah, anu, cita, tanam, cita. Mbok mémén, ya. Oh, mbok, ayo, eh. Kan mati. Mati. Begitu, kan puasa sing ada. Hah? Nak kali di desa, nah. Saya tanam. Mana gitu? Begitu, tanam. Kadang kan nyak mentik, padahal terus hujan, gitu. Padahal kan mentik, sing masih mentik-mentik. Makanya sing panjang cuma, udah nanam. Mani kéné carané, udah. Mentik. Ci bareng tanem banji itu. Oh, nya. Mentik apa ci mani? Nya gitu. Nya, inggih ci nya menanem. Sing kéné malu ci nyoba malu nyi suba nya mentik, cang nanem awak. Emang gitu, iya, tanem coba. Sing, cang suba ada mewakili bapak nih, mewakili bapak kamu. Keluarga ci ki berada mewakili. Sing gitu, sing maksudnya tuh. Kan gini, ya mau tanaman dong. Sesuatu yang ditanam berarti tidak ada di dalam tanah. Begitu? Nyén sing nanam. Iya, nanam. Nyén nanam ya. Mémén yo, eh. Ya, mémén sing udah nanam, nanam sing belum sih. Mbok mémén yo, eh. Oh, makin jalan mbok mémén sih. Mati. Mati karena lah sakit pikun. Kenapa dong? Sak angkian. Kemudian dia kan Tinggi sih orang besuk. Aduh, sih. Kemudian di besuk. Di ngaca jiglo, jiglo, orang mati, mati. Udah mati satu lagi jiglo lengah. Ini. Ah, mati sengkir. Lah, hidup lo, hidup, lekat, hidup, mati. Surat lo. Apa? Hidup, lekat, hidup, mati. Maksudnya? Ada di gelap, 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 baru mati. Ini mau lebih yang paling sekubur. Aduh, semua balik, ya. Ini. Nang lain, ya. Ini lengah, sisi ketiga, apa, be? Hidup itu, lekat, hidup, ya, sing. Hidup itu, Mati kan, ya, ya, ya. Eh, lekat. Ini nih membahas kesemeng. Tuni mati umur ini nih bahas kesemeng. Mau gelem. Bahasanya. Nah, ini cara cie, mati malu apa hidup? Hidup malu. Ya, sing hidup malu. Mati malu ya. Sing hidup malu. Mati. Tinggal nunggu nyinjak pun aku anjing. Siapa pesen orang anjing? Demen ci mara jak cang jak dua to apa? Idup malu apa mati? Nyén, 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 nyén orang ci, ci apa cang? Apa takon kali ya, Pit? Da cang ajak ngoté, iya ajak. Nah, yén cara cié, nak mati apa idup? Duluan. Nak mati, sing, nak. Aduh, nak. Petakoné nak mati, apa idup, kalau nak, mati. Benar sih, benar, benar. Berarti otaknya cepat, ya. Wah, wah, wah. Singa mati. Nyak, nyak. Oh, nyak, singa mati. Oh, singa mati. Melawan kodrat sih. Melawan, melawan. Singa mati. Ya, tadi bang sing jani bang benang mati. Oh, singa mati, Ji. Koné sing. Bukan singa, Ji. Cuma brengsek, Ji. Singa mati, Ji. Nah, mati apa, mati? Bisa, mati yang ini tuh, bunuh diri jangan. Nanti malah karena madan tidur, sepedan pandai ke, wah, kata dia. Mati salah pati ulah pati dah. Membunuh diri dengan cara tidak benar itu mati salah pati. Unas lantas tempat yang betul banget. Bangki, bangki. Oh, kadang dua, kadang Ji, nyak mati. Nyak mati, Bos. Nyak mati, Bos. Betul, kan? Sing. Oh, berarti ci nemu lawan kodrat. Melawan kodrat. Iya, sebenarnya. Kemudian kodrat lawan cenah ci lawan cang. Siap, cang ada sing lawan, cang takon, ya. Melengah, ci. Kemudian cang. Ya, ya. Cang, ya, masih. Oh, mati apa, ci? Yuk, iya, lu cang bunuh diri, cang bunuh diri. Iya, malu, ya, cang mati ya, dua, nggak bondres di suarga sih, kuangan. Mainnya minum aja. Dia kuang. Liu ada bondres itu. Iya. Oh, tawang sih. Hah? Tawang. Oke. Nah, Bang, Bang, ayo. Berarti dia kerja mati-mati. Berarti dia hidup selamanya. Berarti dia menjadi makhluk abadi. Apa yang dia lakukan di dunia ini menjadi makhluk abadi. Nah, boleh lain mau mati, nu hidup. Akhirnya ya, ya. Ya, mau anaknya menang. Ya, coba dong, jawab dong. Siapa mati? Ya, mati dah. Gitu, ya. Anaknya menang, gitu. Coba, kunci, kunci, makin menang, ya. Ci, seperti kita lagi mau, dia jawab itu mati. Ci, mati, mati, ya, mati. Iya, aduh, semua. Mana, Ci, mana, mana? Iya, mati. Kenapa sih, nggak? Aduh, sengaja. Udah, jawab itu mati. Wih, nak dapat dia, Ci. Udah, gitu, deh. Si lantang, dia bungut dia doang. Aduh, si lantang, Ci, mana? Si lantang, Ci, lawan kodrat, Ci, semua salah aja kodrat, tuh. Namanya ya beli dia nih hidup, lo. Bayang tuh. Oh, depan. Itu beli dia. Dia aja dong hidup, eh. Hidup beli dia. Eh, dia aja hidup dari liu. Kita grup sekubuan. Begitu terakhir, Ci mau hidup udah dari buat lah, gitu. Hah? Begitu kremasi mau tutup, Ci hidup pang kompor ke dia. Hidup kan kompor di dia yang ngalih sampai siap dengan aku ulat, Ci, ternyata jeneng, Ci, nah, Ci dari ulat. Pentingnya nasi. Penting tak, mental di kayu kematan, Ci, mau bilang, Ci mau mati gitu. Bepina, bepina. Ci dari apa? Cak? Hah? Tadi mana itu orangnya? Tadi apa lagi, Cak? Mau cici kalau dia mau, Ci duluan. Duluan. Ci dia apa yang latihan, Ci dia apa? Siap, panggilan motor ya. Aku ngomong Ci, nah, yang Ci, Ci, siap, Cak di luar ya, Cak. Tadi nama siapa? Ngomong Ci. Cak, kan di ulat. Anjir, sama lu lupa, eh. Ih, ulat deh, nama. Mau mati, mau mati, mau nanya siapa? Coba. Di tengah batang. Lebih masih hidup, lebih, lebih, lebih cepat mati. Aku, aku, aku. Anjing, anjing, anjing. Mau cara di apa, Bin? Nah, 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 si, pemirsa sih, sing bawang, ki, mati, ya. Sing kena di apa? Nak lu apa, si mati, orang ada mesti mati. Wah! Ya, waduh, weh. Udah kelibet-kelibet sama siapa? Nah, ulah tuh menyamo jak liu, nang liu lah tugelan. Ya, bamai, bamai. Siapa nama? Ternyata siap. Boleh mati. Eh, ini kan si Rama, si sing nawang, kata lupa aja kau. Set, ada ama si cacang ngidang kebar. Ya, kan lagi sih, kan. Cak ama, kan. Bisa sih lagi, kan. Kan lagi murah, mati. Ama aja tuh, kebar, kita dulu aja, macam. Sing, kebar, kan, sing. Cang jadi pengusaha apa nih? Kenapa? Cang jadi pengusaha, jadi bos nih. Nah, cang bos. Bos jadi pengusaha. Muga lupa. Taén-taén ci, iya bancang. Minumlah kopi taén lupa. Nah, sila lah, sila lah, sila dia apa? Sila dia apa kan? Pang menang, yang ci pang menang, yang ci menang. Sila dia apa kan? Nah, nah, nah. Cang siap. Nah, siap, sila dia apa? Di lupa nah. Sila dia apa? Nah, cang, yang tuang hidup kau udah cing gila ya. Nah, nah. Lupa kena cang sing. Mencari dia apa lantas? Ya, sila dia apa cang sing? Di situ tadi apa? Di Betara. Apa? Di Betara. Ada ci alo di Betara? Ada yang adik kewa? Ye. Ada nunas hujan, ada nunas terang. Nah. Sing kebang ci? Nunas hujan, ka batur orang ngalih hujan, nunas terang, ka toko lampu orang. Ini 5 watt apa 20 watt? Semakin gedé wattnya semakin terang ya. Yén seperti terang. Nang, nang. Nang. Hah? Nang. Nyén? Cing itu. Uji cing nyak ya bener. Yén kéné model ci, bunga ci mati kéné. Sing ngerti nang, nang. Nang, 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 nang. Ora tuh Google tuh lu bukan bagian. Aku nang lu gambar tuh, terus kena cing. Nang, nang. Apa nih, nang, nang. Nang, nang. Nang, nang. Sing hujan, nang, nang. Kan, kan hujan. Hujan itu kan yé, hilang hujan, eh. Suud ada, suud. Nah, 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 suud hujan ini. Oke. Sing ngerti bisa nang, sing ngerti. Kita apa? Ini, ini sing nang. Sing nang gitu. Eh, maksud Abio. Oh, berarti. Nah, sing kéngkén sih orang. Nah, sing kéngkén sih, kalau mancing naik. Enggak. Tiga lu boleh bagian gambar lah. Bu, bu, nanti lu. Nah, nah, sing kéngkén, sing kéngkén. Nih, Sekagong Merdu Kumara nih. Merdu Kumara, wajib. Sayangon. Apa Sayangon? Salah satu komunitas religi kan? Apa? Kobra dan. Kobra? Kobra. Udang itu kan ada. Wah. Hah? Eh, Pak Gambal, kamu tuh kebalik. Nah, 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 tuh. Nih, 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 nih. Paman ya, turun ya. Acara apa nih? Hah? Acara apa nih? Ulang tahun. Eh, eh, ini Mas. Dia mati. Iya. Tuh, nyetak golongan aja. Nah, cakap lagi kan? Tiga lah, Boy. Latihan bahasa Inggris. Jet, jet, jet. Ini sini sih, keren sih. Pasaban buat ki. Lah, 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 ya, udah ki. Kalau iya lah, bati deh. Enggak, enggak. Enggak lagi ini luar biasa nih. Semeton ini nih ada wargi pandai. Oh, saja. Seluruh Bali nih, Bang Awan. Seluruh Bali. Seluruh Bali. Ini hanya ada di Taman Bali. Taman Bali. Kenapa disebut Taman Bali? Kenapa? Karena ada di Bangli. Maksud ci ya? Hah? Kenapa disebut Taman Bali? Kenapa? Karena ada di Bali. Benar ya? Yén ini rasa bisa taman di pasar ada. Oh, sing ngerti. Nah, ci sing ngerti. Ini. Wih, Gusti Patih kada cina. Suba uli tuni ngantiang iraga. Hah? Mana kekaking-kakingan bawa sana madan. Anu madan itu Sang Prabu di apa orang Kesiman. Nggih. Wéh, benar, wéh, ngopi malu dah. Eh, bojog ya. Udah wajib nama karya nih. Oh, oh. Dia kan bejajau, wéh. Oh, jangan dia ngapa jajau kamu? Ci, baru udah yang beteh, wéh. Benar gitu, Bapak. Itu di bos gitu kan. Kan di apa? Kau manjit lu? Hah? Kau manjit lu? Sing, nak mau kecu-kecuin yang. Eh, jadi kéné, si Rago ada di jam. Ada di Kesiman. Kesiman. Ini punya tadi kewenangan. Ada Gusti Madela. Gusti Madela. Nah, kalau jadi pangsi kasih panggil lah. Panggil lah.